Thugen tampi tak zong na sam uh cin, thu tampi tak za khin ding tuni bel. Thu tampi tak za khin ding na hih manun ah, a special ci ding hiam, Korea te i mission veina mate. Tua khat, tomneu khat gen dingin ah ong tel zaw ing in ah, hanthotna ci lian sang in ah, bahutu ta zong hi ve, ahi hangin ah zuih theih pah ding ahihna zong tuni nang gen nuam ing. In i Zoom pen hih bang dan in ah speaker view tawh na koihsak leu cin maw, ka PowerPoint share nuam ing in ah, screen share zang kei ning in mate. Tua speaker view na koihsak leu cin ci nang thum nuam ing in ah guai. In ah ka aw a kiza hia le, siate? Kiza hi sia, kiza hi. Ok, ok, lungdam ei le. In ah tuni pen, ya Korea ten mission vei lua mahmah, ahih kei leh vei lua ahih manun ci thulu tawh tawmkhat ong hanthawn nuam ing. Ahih kei zongin ah tawmkhat mate a kei mahmah in zong thalak khopna nei nuam hang in, a masa in ah guai i vekpi in ah i Lai Siangtho simkhawm leng ding mate guai, a neu luat lala, sorry peuhmah in. Computer ten bel mu thei in cin maw, simkhawm leng khat, nih, thum. Korin nihna a lian 8, a neu 1 panin a 4 mate. Sanggamte aw, Macedonia gam pawlpite ah Pasian hehpihna hangin a piang thute ka hong theisak nuam uh hi. Amaute in haksatna a tuamtuam phukha-in nakpitakin ze-etna thuakin amaute zawng mahmah hi ta se le uh, lungdam mahmah uh ahih manin piakna lamsangah cing thei mahmah uh hi. Piakhia ziahziah, semkhia ziahziah, bang hang hiam cih leh lungdam mahmah, zawng mahmah napi in lungdam mahmah ahih ciangin tua in ah semkhia zosak. A thumna ah, amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin, a piak zawh zah dingun uh, a piak zawh zah dingun a kilawm sangin a tamzaw a piakna uh ka thei taktak uh hi. Paul i pau ei tua pen maw. Kuamah sawl hi loin amau lungsimah a uttawmna uh tawh Judea gama Pasian mite ko zong hong huhsak un ci-in hong thumthum uh hi. Amen. Mission a dingin ah mapang nuam ngiat. Mission a dingin ah kipiakhia nuam. Amau in zong piakhia nuam ahih ciangin thum hi ta zen ahi ve guai. Tua ahih manin tuni in ah hih phunom pawl kipawlna ahi zongin ah, i pawlpi ciat ahi zongin ah, hih bang dan lungsim puak nei leng, hih takah a mai-ah i muh Macedonia gam a kicihna ah i pawlpi min, i khuamin hong tuan takteh, i khuamin maw, i pawlpi in maw, khanlawhna ngah ding ahi ve. Lawhcinna hong ngah ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah hih lian pen a model in ah, a model cinin a sanpiah dingin ah ka et etteh a kilang mahmah khat ahi Korea ten pen hih model, hih thukhunpite na zui uh in ah, hih tawh kizui in ah Korea ten mission vei lua ahih manin cih tawh thu li bang i et ding tuni in deih ing. Guai, a masa in ah Korea gam pen kum 11 ka om sungin ah thu tampi tak ka sin om in, tuate lakah khat a kilang mahmah khat pen bang hiam cih leh, Pasian in amaute thupha pia mahmah sa in, Pasian in ompih mahmah sa in, bang hang hiam cih leh leitungah gam za le gam 195 mate, gam 195 om lakah tun Korea gam pen a khangto penpen 50 ding ta hi ve. Nidangin a Kawlgam sangin a zawngzaw, kum 50 bek a kihal maw. Kawlgam sangin a zawngzaw, a gentheizaw gam khat pen tu leitung gambup ah ci mai ni. A khangto pen 50 ang lengto ta. Bang hang hiam? Leitung ah zong pawlpi a khang mahmah 10 a kiteel bang hileh guk pen Korea gam ah om ding hi mawk ahi ve. Mega church leitung ah 10 om leh Korea gam pen pawlkhatte bang sagih bang om ding a ci zong na um uh ahi ve. He, a sepna khempeuh lawhcing, Pasian thu bek ahi lo, leitung thu ah zong lawhcing uh ahi ve. Leitung ah tembaw bawl nambat khat a ngah den kum tampi sung nambat khat ahi den pen Korea te. Amau tembaw bawl ahi nak le pen hoih ngiat, to ngiat, zong kibung hak, huihpi guahpi thuak zo. Tuate i theihsa mah bangin LG te pawl, Inn lamna tuamtuam hih device tuamtuamte pawl pen tun leitung bup ah made in China i cihcih ciang hangin ah amau a kideih pen ahi ve. To kisa pen, zat nop pen, a mawtaw bawlte zong minthang vangvang e guai. Hyundai kicite bang maw, inn sangpipi lam, tun leitung inn sang penpen Dubai a om ahi ve. Sang mahmah, Khalifa kici hi na. Tua nangawn zong pen Korea te lam ahi ve. Korea nasemte lam ahi ve. Samsung computer te kipan amau bawl ahih nak leh khatna ah zat nop, nihna ah a van kicing, a van tam zon nop, thumna ah to. Hih mawk ahih ciangah mite in deih, Sente a bel hoih, hoih kiukiu, a tung hoih mahmah, zat nop mahmah, se le man ta. Amau bel takha dong hi mawk ahi ve. Pasian thupha pia mate, a tuamtuam tampi om ei guai, KIA, hih Kia mawtawte bang tun leitungah hong thang vangvang ta. Tua bek hi lo. A gam uh pen hing mahmah hi mawk ahi ve. Singkungte hing zihziah, a mite zong hing zihziah, melhoih thei mahmah lai. Guai lamdang ka sak. Korea gam pen amau phalbite vot mahmah in ah, minus 20 degree bangah hong tuahsukte, tuite bang a khal zihziah, vuk bang pen guahzuk a hong zuk hun om ahi ve. Tua bangah a vot mahmah mun hunte, singkungte a sih ding lau in thawlkhai zen hi ve guai. I pi hoih khawng tawh tuam in ah thawlkhai, ei Kawlgam a mihing in zong thawl kikhai zo lo bang maw, tun Covid hangin ah pawlkhatte lu vaivai kei, thawlkhai zo lo. Amau singkungte nangawn it in ah, en bel phuk gawp kei maw, an honna khawng a zang kei in ah, amau tua bang pan tau ahih manin ah a gam uh hing, a mi uh lah hing, a sepna khempeuh uh thupha ngah, khangto, lawhcing. I theihsa mah bang mate, Korean Wave a kici, Korea drama te bang pen tun leitungah England, UK na nungah thang vangvang kei ve. I theihsa hi, Kawlgam bang a hai zo meh maw. Hih 2004 lai in ah Kawlgam ah tua John Saw le On Saw drama hong tun cil lai bang pen Kawlgam bup in suai lua. Putek khat bang pen suai lua kisa, On Saw mintami nu cancer tawh hong sih pen tua nitak an na zo lo hi zezen ahi ve. Hong hin kik nading a thu gen ci phial va guai. Tua zah ta a zo, a drama an zo kei maw. Hihte pawl pen Korean media ahi ve, Korean drama ahi ve. Leitung bup lok kei maw. Tulaitak a thang vangvang pen bang hiam cih leh BTS a thei lo om lo ding. America ka pai lai bang, khangno camp bawl in ah BTS ka cih bawl leh amau gamlum pah khengkhang thei lua, a min uh thei, a puan deihte uh thei, a khala deihte uh thei. Khatnu bangin pen bangzah takin thei hiam cih leh hih BTS te makaipa hi mawza nambat thei hi lai. A hang Lai Siangtho tang dong leng thei lo. Lai Siangtho tang khat nangawn, Johan lian 3 a neu 16 nangawn zong a lot a sim thei lo. Hih ta min bel thei sitset. Hi zezen ahi ve. Tua ni ta tua gam a pai ding, tua ni ta tua gam a pai ding, thei sitset. Bang hang? Minthang hi mawk ahi ve. Thang vangvang, lawhcing vangvang. Ka gen noppi pen bang hiam cih leh guai, Pasian in ah Korea gam thupha pia. Bang hangin hih zahtakin minthang in ah thupha ngah mawk uh hiam ci-a ka kankan, ka kankan teh, David Yonggi Cho i gen pen mansa mahmah hi. Hi tak ang sim leng maw. Ka sim ma-in ah hih pen 2008 lai-in ah David Yonggi Cho pen ki-interview veve. Bang hang Korea hih zahtan khang lo in ah, na pawlpi khang in ah Korea gam thupha ngah hiam ci-a a kidot leh ama dawnkikna maw. ဆုတောင်းအားကြီးပြီး ပျောက်ဆုံးဝိညာဉ်များအတွက် မိမိရဲ့စွမ်းအားများ ပိုင်ဆိုင်မှုများအား ဘုရားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက် ရက်ရက်ရောရော ပါဝင်ခဲ့လို့သာ သာသနာပြုများစွာကို စေလွှတ်ခဲ့လို့သာ ကိုရီးယားနိုင်ငံဟာ ဒီလောက်ထိ ကောင်းကြီးခံစားနေရတာပါ။ ဘုရားပေးတဲ့ ကောင်းကြီးတွေပါ။ Amen. Kha mangthang vei mahmah, thunget hat mahmah in ah, piakkhiatna sepkhiatna tawh kha mangthang veina in ah sangmang missionary ka khahkhiat manun Pasian in ka gam uh thupha hong pia hi. Pasian i thupha hi na ci mawk e. Man ahi ve. Tua denga minthannate, hauhnate i gen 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 pen kum 50 sungah thupiang ahi ve. America te minthang i cih pen amau kum a za pek a leng khin. Hih gam pen gam no ahi ve, ei ngamsan no zaw. Ahi hang mission vei, kha mangthang vei, sangmang a ding thu ngen kipiakhia ahih manin ah Pasian a gam uh palhsak mawk ahi ve. Tuni in zong hi takah i khua kipawlna Topa in hong palhsak nuam hi. Halleluiah. palh thei lua, thupha ngah thei lua a kisam bang khamangthang vei ding. Kipiakhia ngam ding. Sangmang khahkhiat kipan ding. A thei ciang hi lo, vei ding. Veina pen thupi ei ve. Amau tun i Kawlgam bang pen mission thu gen leng, tentan khawng ka piakna, a khualzinna mission thu ka dot teh a thei lo om lo. I Kawlgam ah pen theih le theih lohna piahtana hi lo. It's not a problem mate. I piahtana pen bang hiam cih leh vei lo. A tua a lungno kinei lo. A lungno hi veina, khamangthang veina lungno nei leng maw, sem lua ki-om thei lo ahi ve. Ka gen theih zel mah bangin ah ei sungah cithak vei khawng om tam maw thei keng in ah. Ken vei ngei ka hih ciang hi veina tawh kizui a, mate, gentehna gen thei zel e. Zangkung ka tun cil uh a laisai cithak vei pen huat lo ki-om thei lo ahi ve. I khut tung suk pahpah huat huat kei. Thak mahmah i cianga tua a thak mahmah laitak cithak i huat pen nuam lua i mai ven. I mitsi ngeungau kei in ah huat cihtak a huat. A sawtna ciah khut tawh huat bek lem nawn lo. Samsi la, samsi tawh cithak kihuat i zan ahi ve. Bang hang? A lungno hong kah teh huat lo ki-om thei lo. I khut tung suk pahpah. Mission veina lungno nei leng pen paikhia lo, piakhia lo, genkhia thei lo a ki-om lo ding ahi ve. Tua a lungno a nei ding, neih ding a kisam ahi ve. Amen. Tua bang a nei zo ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih minamte in vei ahi ve guai. John Stott, pawlkhat in John Stott ci-in a kibang hi mate. Minthang mahmah, laibu tampi at. Pawlkhatte bang bang na ci zezen hiam cih leh, John Stott in ah laibu atna tawh pastor sem hi a ci phial, a laibu atte pen thuk lua. Cil mahmah i cianga aman bang na ci hiam cih leh, mission a sem lo. Wei, hong dawk hia? Dawk mai sa. Ka kiza lai mate. Okay, kizai, kizai. Okay, okay, okay. Aman bang na ci hiam cih leh, mission a sem lo pawlpi in a si hi na ci hi. Man lua hi mai. Pawlpi pen bangzah takin ah i building te hoih in ah, i lam zihziah zongin ah, project te suai, tua ci sep ding, sem ding, thu ngen kei, budget te zong kei, i hih ngeingai hangin ah i sungah veina om kei leh, i sep taktak kei leh tuate pen kampau hi lel ahi ve. I sep kei leh i pawlpite hing lo ding maw kai ve. Tua manin tuni Korea kong telna pen bang hang hiam cih leh, amau khamangthang vei taktak ahih manin ah, a praise and worship te uh vei e, hing e maw. A sepkhiatnate uh hing e. A pulpit te uh pan a luangkhia Pasian thute hing hi maw kai ve. Tua ahih manin amau thupha ngah, a gam uh khangto hi maw kai ve. Tua ahih manin sanggam u le nau, nu le pate, i minam sungah mission thu theihna ciang hi lo in ah, hih hun nunungah a sem taktak zo dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua in ah tuni thu li gen samsam pak ni in ah, Korea te mission vei lua ahih manin ah i etteh ding a nasep uh li. Khatna ah, amau khamangthang a dingin ah thu ngen taktak uh e. Nihna ah mission nasep nading piakhia uh. Thumna ah mission khahkhia ziahziah uh. Lina ah mission a sem dingin ah kuankhia uh. Hihte pawl pen i theihsa hi ding, i zakzaksa hi ding. Ahi hang bang gen nuam ka hiam cih leh, amau hih taktak ahi ve, sem taktak hi mawk ahi ve. Khamangthang a ding thu ngen taktak, en bel mawk huai, thu ngen tantan hi ve. Tantan kei, amau thu ngen taktak uh ahi ve. Khamangthang a ding thu nget uh leh a khitui khawng luang kei. Guai, khamangthang a dingin ah khitui i luang ngei bek hiam? Thungen mi khat, ahih kei leh thungen ngen pawlpi pen maw, ki-en neu thei lo ve. Ki-en neu thei lo. Thungen ngen mi khat, tulaitaka i kikholhpih mi khat pen maw, a nuntakna tua a dinmun tawh ki-en neu thei lo. Bang hang hiam cih leh hih mipa pen thungen taktak mi ahih leh ni khat ni teh Pasian lamsang veve ding hi. Tua a dinmun tawh ki-en neu thei lo. Ka kikholhpih mi tampi pawlkhat pen, India Calcutta ka sangkah lai bang pawlkhatte lai thei lo. Greek bang pen, ei Kawlgam pan hin Greek nangawn ci thei lo, ngalik ngalik a cici kei ve. British kah maw, ci thei mahmah lo. Hebrew bang pen Hebrew, Hebrew a cici mawk e. Ahi hang thunget hat mahmah ahih manin ah Bangalore pawlpi gol mahmah pastor suak mawk ei ve guai. Bang hang? Thu ngen. Tua ahih manin ah thungen ngen mi khat pen ki-en neu thei lo. A diakdiak khamangthang a ding a khitui tawh thungente pen Pasian in khumsa mahmah hi ve. Tuate nuntakna pen mawk koih lo hi ve. Bang hang Pasian Korea te thupha pia, bang hang a pulpit te uh nel mahmah hiam cih leh, amau kha mangthang a dingin zingsang nai 5 tho in ah thu ngen den e. Da pawlpi mi e. Pastor Pasian nasem ahih nak leh zingsang nai 5 tho a thu a nget kei leh senior pastor kikhan ngei lo. Pasian nasem a ciapteh lo. Hi zazen uh ei ve. Zingsang nai 5. Kawlgam a Mandalay bang pen bang hangin Sia Kam Hau hong lawhcing mahmah hiam cih leh, ama gen ka thangah mahmah. Kawl phungzite nangawn, Pasian thu a thei lote nangawn zingsang tho baih in ah thu ngen ahih leh, kei a nungta a bia Pasian, amaute sangin ah ka tho baih zaw ding ci mawk ahi ve. A pawlpi kipat pan kipan tuni ciang dong zingsang thungen a na sep pen a pawlpi lawhcing mahmah. Nungkal mahmah in zong khangno tampi tak Kawl biakna pan hong piangthang tuiphum ziahziah hi mawk ahi ve. Guai, Korea te pen siang gen le a hau hi lo ve. Mi hau taktak pen ei Kawlgam mite hi zaw. I Kawlgam pan hau mahmah hi ve. Korea te a hau lo. Amau hih bangah ahih lemlam pen bang hang hiam cih leh na sep pi tak sem e. Ni khat in nai 10 le nai 2 na sem e. Na sem kei le nek ding nei lo. Ei bel na i sep lo kinene, na sem lo tata a nai hi lai hi ve. Kuang thum kuang li khong vik ziau. Amau na sem kei le nek ding nei lo ahih manin sep cih taka sem gim mahmah uh ve guai. Gim mahmah uh. Khalam khat veve te eng lo kai ve. Tua bangin nasep gim mahmah. Ni khat in nai 10 le nai 2 sem uh ahih manin nitak zong lumhak pah e maw. Nitak 11, 12 pawl khawng a ihmu uh ve, lum uh ve. Tua bangin gim mahmah in ah nitak bang pen lumhak mahmah ta leh zingsang nai 5 a sat leh tho, maiphiat, biakinn pai in thu ngen mawk ahi ve. Halleluiah. Kha mangthang a ding kiko mawk ahi ve. Guai, hih bang mite in thupha ngah kei le kuan thupha ngah nawn ding? Tuate pawl pen etteh taktak ding hi hang. Amau i thungetna tawh kisai in ah hi takah video khat hong lak ning in ah, audio a neite in audio za ni uh cin, a video hong leng. Zingsang nai 4 le lang a kha mangthang khahkhiat zawh nading, sorry, sangmang khahkhiat zawh nading le kha mangthang vei nading a zingsang nai 4 le lang a a thungen pawlpi, kei zong ka kikhop thei zel pawlpi hi e guai, netsak uh leh. Guai, ka lim pen a gol in dawk kei in maw? A gol in a dawk hia? Dawk mah i sa, dawk mah. Ok, a dawk kei le speaker view a dawk i vung maw? Kidawk mah i ko lam. Ok, ok, hong kik ning i leh. Let's go. 내 하나님은 크고 뜻있어 저 산들도 주의 것, 골짜기도 주의 것, 별들도 주의 솜씨. 내 하나님은 크고 힘있고 뜻있어 땅에 저 산들도, 저 산들도 주의 것, 골짜기도 주의 것, 별들도 주의 솜씨. 내 하나님은 크고 힘있고 능있어 온 땅을 저주하네. 아멘. 새벽에 나오고 정신없는 분도 많이 계시고, 별들도 주의 솜씨. 내 하나님은 크고 힘있고 능있어 온 땅을 저주하네. 한 번 더. 저 산들도, 저 산들. Ina guai, zingsang, ka lim, ok, ok. Zingsang nai 4 le langa tho a tua banga thungen ngen hi mawk ahih cianga a pawlpi sung ua pen Kha Siangtho nuamsa e. A pulpit te uh nel ngiat e. Hong bang ve khat veve ta thau tang tawh kibang hi mawk ahi ve. I cimul khawng tho e. Ei a bel guai i Kawlgam bang ve kilususu thei kha in cin. A yang amau a tua ci lo e. Ong lawng ngiat. Bang hang amau vei ngiat, thu ngen ngiat, semkhia ngiat ahih manin ah leitungah Korea gam pen gam neucik ahi hangin ah missionary a khahkhia penpen nihna hi mawk e. Khatna pen America te, America bel gam 50 val hi ven, gol hi ven, ahi mah kei maw. Ang Korea pen town neu mahmah kikawm kalah saklam le khanglam kitam lai. Tua nangawn pen leitungah sangmang a khahkhia penpen nihna inah Topan lamsang. Inah i Kawlgam zong tua bang dingin Topan thupha hong pia hen. Amen. I taka kihel guai i khua, Phunung khua, Phunung khua mate. I vekpi in i kipawlkhopna zong nasiatakin Topan sathau nilehna khan cihtakin khangsak ngiat ta hen o. Amen. Tua pen ka thunget hi guai. A nihna pai Topa ninah, amau thu ngen taktak. A nihna mission nasep nadinginah piakhia uh hi. Piakhia ziahziah. Piakkhiatna tawh Pasian khut len uh hi ve. Korea Khristiante pen amau a zawn mahmah laitak nangawn unah Pasian gam a ding ci-in piakhia lel mawk uh e. Thungetna tawh Pasian khut len uh e. Tua ahih maninah leitungah Pasian a gam uh thupha pia hi ve. Dena i gen mah banginah a gam un bang zahtakin thupha ngah mawk hiam cih leh, koi ka pau puem lai hia? Om lai mai sia, om lai mai kimu e. Kei lam pan hat lo zaw e. Bang zahtakin thupha ngah mawk hiam cih leh guai, Korea gamah, Korea gam pen siang gen mai leng Khristian gam hi nai lo ahi ve. Amau Khristian pen 20% bek e. 20% za ah, 20, 20% bek pen Khristian ahi zenzen hang. Korea gam ah zato minthang penpente pen Khristiante ahi ve. Korea gam ah sang minthang penpente pen Khristiante ahi ve. Kumpi 11 a neih sung uah giat pen Khristiante ahi ve. Tu laitak, hi Yonsei University bang pen Korea gam ah nambat khat sang hi in, tua sang pen missionary te i phuan sang hi mawk ahi ve. Amau thu ngen uh, Pasian a ding sepkhiat, citak semkhia uh ahih maninah a gam uh Khristian mi neu ahi hangin gam makaipite, mihaupite, Samsung company makaipite pen Khristian vive ahih maninah Khristiante in a mun a mun ah makai sem ahi ve. A gam uh luan mu maw, influence kei hi mawk ahi ve. Bang hang? Piakkhiatna tawh amau Pasian khut len. Pasian ading piakkhiatna tawh zong nungta giat uh. Guai, leitungah thupha ngahte, Pasian mizatte thu kan leng maw, a hang pawlkhat, a hang tampi na nei tek uh inah, tuate sungah a kibatpina uh pen bang hiam cih leh Pasian ading piakkhiatna tawh a nungtate uh. A min bel hong gen kei ning inah, Pasian crusade a zat mahmah sia khat pen bang hang hih zahtakin zang hiam ci-inah ni khat kizin ni kai ci-a dong ngei kai ve. Aman bang ci hiam cih leh, ken crusade ka bawl ding nak khaici tuh ci mawk e. Khaici tuh. Tua a crusade bawlna ah ni thum bang ahih leh ni masa ni dinga a bei khempeuh pen aman, ken a piak zawh zah pia. A bei khempeuh pen aman a neih sum teng tawh pia hi mawk ahi ve. A piak zawh kei leh tua a sum neih teng tawh, a worship makai teng le a pawlpi pastor te aman love gift pia kik e. Speaker ding pan. Tua pen ka khaici tuhna hi ci-in. Tua pen aman hong gen sim ahi ve. A min bel hong gen kei ning in. Tua bangin ka nuntak zawh, nidang zah lawhcinna le hih nasep ka sep zawh ka lawhcinna kibang kei. Nang zong hi in maw? Minthan nopna tawh bel hi kei, ahi hang Pasian itna tawh khaici tuh in sem in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Piakhia uh ahih manin Pasian in Korea-te thupha pia. Nang zong thu ngen taktak ding. Na nuntakna zong kipiakhia ding. Piakkhiatna tawh na sep nak leh mite in zong it ahi ve. Pasian thupha piak gen nai lo. Piakkhiatna a thupit dan pen guai, i piakkhiat mite in a nuntak tawntung hong mangngilh lo. I lawm hoih suak e. Mite in hong zahtakna hong piak nading pen kum tampi kisin kha mah inteh. Ahi hang piakkhiatna tawh na sepkhiat, tua mi pan nang mangngilh ngei lo. Na thugen ngai ding, thu hong ngetsak ding hi lai. Halleluiah. Tua bek hi lo, Pasian in tua khaicite hong posak ding. Piakkhiatna pen Pasian i zia le tong. Sanggam u le nau, nu le pate, i piakkhiatnate thupi hi. Bang hang hiam cih leh piakkhiatna in Pasian zia le tong. Kipiakkhiatna Pasian lungkimna om. Kipiakkhiatna Pasian in nasep nuamsa. Pasian ei tawh na semkhawm nuam cih pen guai, leitungah, leitungah, this is a privilege mate, opportunity lian pen ahi ve. A khuan yi hoih pen ahi ve. Aman ei tawh na semkhawm nuam. Ei tawh kalsuan khawm nuam. Tua i sepkhopna a man tha hong guan, i kisap teng hong guan lai-in ah tua tungah thaman hong pia lai ding. I Pasian pen hoih lua. Halleluiah. I maban mahmah Pasian hong sialsak nuam. Question mi kuan pen bang hiam cih leh nang na kiphal hiam? Nang na kuankhia nuam hiam? Khaici na tuh nuam hiam? Tua manin ah guai lo lai-ah khaici tuhpa bangin ah lametna tawh khaici tuh ding hiam? Thusim khat, pawlkhatte in i piakkhiat teh khaici khawng i tuh teh lametna tawh pia lo ding ci thei ahi ve. Ahi hang khaici tuhpa bangin ah lametna tawh lei hoihna i tuh ding thupi ahi ve. Hauhnopna thupha a lom a lom a luak kit upna bel hi lo. Ahi hang Pasian gam zai nading khaici manpha ahih manin ah khaici hoihna ah tuh in ah ngimna tawh na tuh nak leh Pasian tuate pen palhsak takpi ahi ve. Amen. Korea te pawl bang bek guai piakkhiatna i gen nak leh amau missionary piakkhiatna thu i gen nak leh amau pen a lawpsa om ta. A hau hi lo ahi ve. Hih Busan, Korea gam Busan khua pawlpi bang pen lawhcing mahmah, a lawhcinna uh thusim khat, a pawlpi uh tun teng nih val ta hi ve. A kipatna un ah a pastor pan policy na nei e. Tua policy church vision mission maw, tua na nei, tua pen bang hiam cih leh pawlpi mi khat in ah kum khat in khamangthang khat man ding, tua pen nungzui dong suahsak sawm ding. Kum khat in pawlpi mi khat in khamangthang khat mat sawm ding, nungzui suahsak zawh sawm ding. Tua hi lele, tua hi mana kum khat a khat man ding cih pen amau kizo lua. Tua hi ciah a pawlpi mi kim in ah kum khat in khat pen hanciam kei uh ahih cianga pawlkhatte nih le thum man ei, a sawm a man om ei. Ahi hang khat mat ding hanciam tek uh ahih manin a pawlpi uh mi khang zihziah. Teng nih val hi mawk ahi ve guai. Tua bangin i pawlpi in sem mawk leng, pawlpi mi 10 na nei leh tua sawmten kum khat in khamangthang khat beek mat sawm leh a kum kik ciah zai ding lo, zai pah ahi ve. Hamsa lo. I veina le i kipiakkhiat i sepkhiatna bek a kisam mawk ahi ve. Tun hih pawlpi in ah bang nei leuleu hiam cih leh missionary sang bang pen leitung gam za val a khah nuam ahih cianga a pawlpite zong Busan khua mate Seoul lua ahih ciah a hau lua hi lo. Pastor pan bang ci leuleu hiam cih leh, tua leh innkuan nga in ah sang mang khat khah sawm ding ci ta leuleu hi maw. Innkuan nga, innkuan khat in i khah sawm ding baih lo mah hi ve. Ahi hang nga in bel guai hih zo sam uh ahi ve. Tua ahih manin ah innkuan nga in sang mang khat khah hong kipat uh pen tun a pawlpi uh pan sang mang 1000 val khah khin mawk ahi ve. Pasian in thupha pia ziahziah, a pawlpi la khang ziahziah. Guai hihte pawl i Kawlgam ah kisem thei e. Na pawlpi in sem thei e. Kum khat in a member khat in khamangthang khat, khamangthang nih mat sawm leu cin mai kum teh tua na pawlpi a zah tampi in khang ding mawk e. Tua bang zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Piakkhiatna, sepkhiatna. Hih i mai-ah bawng i muh mah bangin ah Korea gam mah, ai tuni bel Korea model mah in ah Korea thu tam gen ning. Pata bang pen amau hih khuaneu khat a lo kho dan uh i tuak ahi ve. Lo kho in ah, a lo kho pen i theihsa mah bangin ah bawng nih in lo a kai ahi ve. A hih pata tete, pata leuleu pen a tapa in a nungah a bawng hawl in, a pa le bawng pen a hakkol khat tek a lang le lang a kibur uh e maw. A lang lamah bawng, a lang lamah a pa. A nungah a tapa in a bawng hawl in lo tua bang a kho mawk uh e. Tua pen a mu khempeuh in lamdang sa, a mu khempeuh in huai phan mawk e. Hih pata mahmah hai sia le a ci om. Pawlkhatte leuleu, aw, hihte innkuan bel zawng mahmah ve maw. Bawng nangawn nih lei zo lo, bawng khat bek lei, nei ahih manin ah hih bang dan a hih hehpih cia zawng a sa mahmah zong om e. Tua bang dan a a thu a kikankan teh, a thu taktak pen bang hiam cih leh amau a zawng na hi loin a pawlpi uh panin ah sang mang khah ding a kisapna, pawlpi mission bill, mission budget sum kidong ahih manin amau innkuan in a piak ding uh sum nei lo. Sum la nei lo, mission la vei mahmah uh ahih manin ah a hih theih tawp vua a piak zawh ding ci-in bawng nih a neih uh khat zuak hi mawk ahi ve mission a ding a. Bawng nih a neih khat zuak khia in tua a sum khempeuh pen pawlpi a mission nasep ding pia. A pa un tua bawng munah amah le amah kol kibun in lo kho. Maitaisa, lasa kawmsa lo kho hi mawk ahi ve. Guai min tua zah a vei vaw. Tua bang kipia khia hi vaw. Tua manin hih gam pen thupha ngah kei leh bang gam in thupha ngah mawk ding hiam? Hih bang pawlpite in thupha ngah kei leh kuan thupha ngah mawk ding hiam? i etteh dingin ah tuni a kigen hi hang. Topa a telsiam dingin ah thupha hong pia ta hen. Hi takah Korea pawlpi le ei Kawlgam i minam sung pawlpite kibat lohna khat hi takah hong lak pak sai leng maw guai. Minute khat ngak pak naw guai, ka computer hong khawl kei in ah. I ngai sia. Okay. Okay. Ong sian ciang dei ong gen vo maw? Siang tai sia. Okay. Oh, siang ta maw? Okay. Siang ta. Kei khiang, share, okay. Internet hi mawk in ah. Okay. Oh, a siang ta hia le? Siang ta sia. Okay. Hih bang pen, hih tak a lai kimu kei mawk in ah. Hih ci gen ziau ning maw? Tun, ei Kawlgam bangah pawlpi in ah mission pen department khat a koih hi ve. Pawlpi sungah i ministry te i et te mate. Bang teng om ahi ta. Khangno ministry, WM, worship team, worship huai. Tua dan a om suk deuh deuh in ah mission pen department khat ah, mun khat ah koih hi ve. Tua pen ei minam sungah i nasep dan ahi ve. A dang Korea ten tua ci lo. Korea te a pen mission pen a bulpi hi in ah, tua mission tungtawn ah khangno ministry om ahi ve. Khangno ministry te hi target pi pen bang hiam cih leh mission sem ding. Worship team om ahi ve. Worship team te hi target pen bang hiam cih leh mission sem ding. WM te nasep om, numei te nasep maw. Tua WM te nasep zong pen a target uh bang, mission sem ding. Tua ahih manin ah Korea ten pen mission department khat a koih loin, a pawlpi bup hi, vision pen mission hi in tua nuai ah department tuamtuam koih zaw. Ahi hang ei minam sungah pawlpi mi tam mahmah ding cihte pawl maw, khang zeizai ding cihte pawl, ahih kei leh worship nuam mahmah ding cihte pawl pen a bulpi a koih in, mission pen department khat ah i koih hi ve. Tua pen a i kibat lohna. Tua ahih manin ah i nasepnate hong kibang thei lo. I thupha ngahnate hong kibang thei lo. Mission pen siang gen mai leng guai, department khat ah bek koih ding hi lo. Tua i minam sung bangah pen pawlpi khat in sangmang, i pawlpi panin ah sangmang innkuan khat, ahih kei leh sangmang khat le nih i khah zawh pen ei mission nasem kisa mahmah e. Bawlkhatte kisial kei. Thum le li i khah zawh khawng kisial kei. Tua ding hi lo e. Pawlpi mi khempeuh pen missionary hi ve. Pasian hong samna kibang lo bek. I general calling pen missionary hi in ah, i special calling hong kibang lo bek ahi ve. Tua ahih manin ah mission ci limlim pen department khat bek a koih ding hi loin, mimal kim in ah mission vei a, i nasepna khempeuh in ah khamangthang vei nading le Pasian gam zai nading, sangmang khah zawh nading, sepkhiat nading pen goal pi a i koih ding thupi hi. Halleluiah. Tua hi leh pawlpi khang ding ahi ve. Mission pen a bulpi a na koih leh pawlpi mite in piakkhiat hong hat pah ding ahi ve. Thunget zong a lulu hong hat pah ding ahi ve. Tuate mission thu gen, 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 gen leng, tua mission thugenna in veina hong pian, khamangthang a vei mi khat pen pawlpi sung zong hong lawp pah e. A lulu a thunget zong hong hat pah e. Tua in a khantohna hong pia. I kibat lohna a gen hi hang guai, a weiphan lam lo maw, a telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Guai, a thumna i pai ma in ah, hih Sawltak a lian 1 a neu 8 sim pak ni maw. Khat, nih, thum. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem khuapi a kipan Judea gam khempeuh, Samaria gam khempeuh le leimong dongin ka teci na hi ding uh hi, a ci hi. A thumna a gen nuam hi hang. Khatna amau thu ngen taktak. Nihna ah piakhia, kipiakhia. Thumna ah missionary khahkhia ziahziah uh ahi ve. A thei ciang, a gen ciang, tentan kah ciang, Lai Siangtho sang kah ciang, conference kah ciang, worship night bawl ciang hi lo. Amau mahmah khahkhia, kuankhia uh hi mawk ahi ve. In tua ahih man hih takah tawm khat i kop nop bang hiam cih leh a mai-ah lim i, E1, E2 cihte. E1 pen same culture, pau kibang, minam kibang. Bang gen nuam ka hiam cih leh i Christian, ei mi sungah i Pasian nasep dan, i mission nasep dan pen E1 level e. E2 ahi, pau kibang nawn lo. Mate, Judea, Samaria gam kitung nai lo i minam sungah. E3 ahi, lei gamdang, mate, gamdang. Pau la kibang nawn lo, minam dang. Ngeina kibang nawn lo. E3 pen kitung nai mahmah lo. Korea te pen E3 a tun zawh sawt ta. Ei a pen E0 le E1 bek bek kipei velvel kei. Pau kibang, minam kibang. Gentehna in ah, ke, khangno camp bawl ni ei, crusade bawl ni ei, i cih nak leh, ei mi sung mah. America va pai ding, Pasian lungdamna thu gen ding, America koi lai, ei mi sung mah. Pau kibang, minam kibang. Malaysia i pai zong, India i pai zong, koi mun, koi mun ah i pai zong in ah, a gam hong kibang kei phial mah ta leh, E1 bek ahi ve guai. Same culture, same language. Tua ahih manin hih Sawltak a lian 1 a neu 8 pen i minam sungah kizui nai lo e. E2 ciang zong kitung nai lo. E1 bek bek kipeipai manin ah i ngah ding thupha, gam thupha kiluak nai lo e. Mi gam a ding thupha i suahte i gam Topan palhsak e. Mi gam a dingin ah khaici manpha i suahte tua khaici Pasian i gamah posak e. Mi gamah, Jonathan te, Adoniram Judson te a gam uh nusia in Kawlgam ah na hong sep manin ah Topan America thupha pia hi. England gam panin ah William Carey te hong pai manin ah Pasian in England gam pen thupha pia hi. Korea gam panin ah missionary te khahkhia in gam tampi ah pai uh ahih manin Pasian Korea gam thupha pia hi. Zomi sung panin ah sangmang gamdang ah kikhahkhia nai lo ahih manin Topa mite, Topa a te i cih hangin ah E2 kitung nai lo, sanggam u le nau, nu le pate. Tua ahih manin ah tuni pan kipanin ah i kalte, i buakmunte khan ding hi hang. Halleluiah. E2, E3 level dongah kahto ziahziah ta ding hi hang. America omte bang guai, gengen kai ve. America tung khin na hih manin ah Kawlgam hong ciah sawm kei un. Nong Kawlgam nong pai uh leh sangmang khah ding maw, tenta nong pia ding maw, huhna kisapte hong huh ding bek hong pai ding, gospel trip hong pai ding. A yang hong ciah kik lo ding. Tua gamah Topa in no E2 ministry na sem ding, E3 ministry na sem ding hong khai ka ci hi. Tua ahih manin ah Mangpau zong sim ding. America tung khin pawlkhatte Mangpau sim nuam lo e. Ka pu bang pen bang ci hiam cih leh Mangpau ka sim teh ka lu vai ve aw ci te. Khat bang pen Manglai ka et teh ka tui tu khang ci mawk e. Hi thei lo, tua bek lungsim ngaihsun nai lo. Hi thei lo. Hanciam ding, i buakmunte khan ding, i vision te zaisak ding. Tua hi leh Topa in hong lamsang ding. Bang hang hiam cih leh guai, tuma kum 20 lai in ah leitung pen pai ahi ve. Leitung pai. Tun leitung tai ahi ve. Leitung pen tai in ah, i tai kei leh, i delh kei leh kipha lo ding. Ni khat ni teh media pen hong khauh tektek tai manin, tun Zoom tawh zong hih tai manin ah, ni khat ni teh sawt lo leitung hong leng ding hi tai ve guai. Pai nawn lo. Tun bel tai, nasia tak a tai ta. Hong len taktak teh ei Zomi i minam sungah tua a lenna tha i zuih theih nadingin bang kisam hiam cih leh mission na sem ding. Mission sepna tawh leitung mun tuamtuam ah sangmang khahkhia ding. Tun keu mission bang pen WEC kici maw, World Evangelization for Christ. Leitung gam 80 ah om in. Guai, leitung gam 80 ah sangmang kikhah thei ve. Gen, cinopna ko a field nei maw. Tu laitak bangin ah Japan ah, Cambodia, Romania sangmang kisam kai ve uh. A pai nuam bang om le pen a kikhah lian ding hi maw kai ve guai. Gam 80 ah sangmang kisem thei. Topan Zomi i minamte hong lamsang henla, E2, E3 level dongah hong taipih ngiat ta hen. Hong lenpih ngiat ta hen. Halleluiah. A lina paisuk ni guai, a tawpna. Mission a sem ding kuankhia uh. Dena khahkhia, tun kuankhia. I gen masak mah bangin ah leitungah sangmang a khah penpen nihna Korea te hong tungto ta. Gam khempeuh phial om ta uh e maw. Ina amau a gam vuah ka etteh le ka deih mahmah khat pen bang hiam cih leh sangkhak summer holiday vacation, sangkhak ahih nak leh, nuai ciang pei ceng ahih nak leh, a khangnote uh pawlpi pan budget lakkhiatsak in short term mission, kal khat ahih kei leh ni 10 cih mission va paisak uh e. A pawlpi uh pan a budget pe ngiat, khangnote a vision, mission a vei theih nading, mite nuntakna a muh theih nading a khahkhia ngiat. Tua man e Kawlgam hong tungtung uh ahi ve. I I pawlpi pan zong khangnote a ding sum it lo ding hi ve. I khangnote pianthak nading, i khangnote khanto nading ahih leh nu le pate in sum le pai cil lo ding. Pawlpi pan zong sum le pai cil lo ding, zangkhia ding. Khangnote suahtak nading ahih leh i neih sunsun tawh music hoih teng leisak ding mah hi. Sangmang zong guai short term mission a pai nop vua leh nasiatak mah zongsak ding, khangnote khahkhia ding. A picing mahmah makaisak ding. Tua ahih leh pulpit ah sermon za i piak sangin amau mahmah va pai in va mu leh tua in mission veina pia zaw ding ahi. Nge, Korea pawlpite in tua ci-in a sem uh e. Khangnote amau tua bangin pattah uh e. A sum le pai uh it lo. Pil nading khangnote mi, a bang ci-in a khanto nading ahih nak leh amau it lo. Pia khe ngiat. Tua pen i etteh ding i minam sungah deih mahmah ing. Ko pawlpi leuleu Merchant Global Church mate hi ka pawlpi uh hi na, ka kikhopna uh maw. Hin. Sunday nitak, Nipi ni nitak sim pen amau Mission Sunday, Mission Sunday night in. Nipi ni nitak sim a mission kikhopna bawl uh in, mission tawh kisai late sa, missionary pawlkhatte, mission thu gensiamte pen amau sam den e, a sum uh it lo. Sum mah, love gift mah pian sam. Sumpi dong, tua a sumpite uh pen sangmang mission a ding zang khe ngiat uh. Tua bang dan a kalsuan uh ahih ciangin a hih pawlpi pen mission a lulua vei. A pawlpi zong khang hi maw kai ve. Tuate pawl pen guai i gamah kisam sa ing. Mission pen theih ciang hi lo in ah, i theih sep theih bangbang maw, i pawlpi sungah i sep ding kipat hun ta sa ing guai. Hih Korea minamte pen Pasian a dingin ahih nak leh zong hangsan uh ahi ve. Deng hih pen khahkhia cihna in hangsan cih bang hang zang nuam ka hiam cih leh amau Mangpau siam lo. Guai Zomite maw Mangpau siam hi ve. Koi mun koi mun a om zong amau sang kisiam baih zaw hi ve. India zong tung ngei nge, Philippines a zong mate a gam tampi zong tung ngei khin ing. Ei mi ahih nak leh minam dangte sangin ah Mangpau kisiam baih zaw. I kampau zong amau sang hoih zaw. Korea te bangin lamdang hong sa e. Amau sinsit kei siam tei mahmah lo. Ei a pen kha guk, kha sagih khong a pau ziau me maw. Broken bel broken hi ve. A hangin pau thei lel hi ve. Tua pen amau lamdang sa. A hang bang gen nuam ka hi cih leh, Mangpau hamsa sa mahmah, siam lo mahmah hi ta se leh, leitung mun khempeuh phial ah sangmang sem ding kuan khe ngam uh hi vaw. Vei ahih ciang a kuan khe lele. Khat pa bang kei Zangkong ka pa khualphiang ka pan ka zak hi na. Mawtaw kitaih kha hi tua kai ve. A sangmang sepna mivomte tawh, Negro ci mai ni, mivomte tawh mawtaw kitaih kha hi na. Ahi pan Mangpau pau thei lo. A zia mivompa he ei cia mawtaw sung pan pusuak in a gen ke a, Mangpau gen ziazia, gen ziazia. Tua hi pa pen ei mi dan hi tua kai va Mangpau siam lo ciang a ngai ngaungau ke na. A zia pa a mivompa pau khit zihziah cia man bang ciam ciam. Ok. Hoda, hoda, hoda. Ci zen e ve. Hoda. A man bang ci hiam ci le mawtaw kitaih a gen nuam ai ve. Nang mawtaw ken hon tum ke pitpit dong pe ke na, nang pitpit pe lo kitaih a ci nuam dan ai ve. A man bang ci gen hiam ci le, I pitpit. You no pitpit. No pitpit, I pitpit. Boom. I good. You no good. Ci mawk ai ve maw. Tua bang gen zia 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 pitpit, no pitpit tua hi na zia mivom pan. He pi huai sa gik in maisak ci zia ni vong huai. Tua bang den din mun kitel lele broken lele hangsan lele ka ci nai. Korea te pen tua ci mawk ai ve guai. Kawlgam bang a siam lo lua. Amau Mangpau pen bata pian kik kul. Tun pawlkhatte pen Mangpau hi nawn lo, Kawlpau a hun zang nuam hi zen ai ve. A Kawlpau pen Kawlpau letkhiat kik kul. Guai bang gen nuam ka hiam cih leh, a veina uh etteh huai sa ing. Pasian a ding ahih nak leh sem ngam ahihna uh etteh huai sa ing. Ei a bel hih sem ngam lo pah phot, gen ngam lo pah phot. Hih cianga kipia ngam lo, semkhia ngam lo e. Mission bang khah ding le a sum tawh cimawh pah malam. Amau a sum te pawl pen a thupi hangin a gen masa lo tua haksatna. A project uh suai masa, a paikhiat nading uh gel masa, tua khitte fundraise hi ve, thunget tin pia ve tua hin. Pai sawm limlim mawk ahi ve. Ei a bel sum om te bek pai ding. Kibang lo, i lungsim puak kibang lo. Tua ahih manin sanggam u le nau, nu le pate, sangmang nasep hun hi. Thungen taktak ding hiang khamangthang a ding. Khamangthang ka vei ci thu na nget ngei kei le man lo. Hong gel lai ning guai, hih ka tawpna video hong lak ningin tua ma deuh in ah. Thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, Korea ten thu a nget teh amau a innsung khawng ah innkuan a gamlim nei. Leitung bup gamlim nei in nitak sim a innkuan sim bel ci ngam keng. Kha mangthang a ding tua gamlimte kawksa thu ngen uh ci nei. Kawlgam bang a ding a thu nget vua leh Kawlgam gamlim tua leitung pan a a khut uh tawh kawk in a Myanmar ci thu ngen ziahziah mawk ahi ve. Pawlkhatte khitui tawh ngen mawk ahi ve guai. Kha mangthang ka vei ci-in a thu na ngetsak ngei kei bek leh na veina pen na kam in a mawkna. Tua ahih manin sanggam u le nau, nu le pate, thu ngen taktak ding hi hang. Piakhia kipiakhia ding hi hang. Khahkhia ding hi hang. A ei mahmah zong i kuankhiat theihna kuankhia ding hi hang. I veng le paam maw, mun khat peuhpeuh ah Topa hong sawlna, aw le Topa kei hi om ing ci-in a kiphal ding hi hang. Halleluiah. Tua bang mi pen khangto, a gam khangto, amah khangto. Tun pawlpi 10, 10 teel vo guai. Kha mangthang vei pawlpi 10 le kha mangthang a vei vet lo 10 tekak vo. Kum 5 sung bekbekin kilamdang. Innkuan, kha mangthang vei innkuan le kha mangthang vei lo innkuan tekak vo. A vei innkuan le a vei lo innkuan kilamdang. Kilamdang ngiat ahi. Tua ahih manin sanggam u le nau, nu le pate, tuni i gen thute zak bek hi lo a, a zui zo, a nuntakpih zo ngiat ding Topa in thupha hong pia ta hen. Hih takah video lak nuam ing, Manipur a sangmang kikhahkhiatna thu mate, amau video tawh zaihkikna hi in a, hih hong lak ning in, tuate tawmneu khat gen ning in a, i hunte hilh bawl leng maw. Unau nih om uh a, innkuan khuasak haksa tak le niteng nek tawm zonga kilawh ahi uh hi. Huci ahih lai-in innteekpa a pa uh zu ziakin hong buai mahmah a, innsung boruak leng tokbuai mahmah hi. Ni khat a biakinn uh ah Mission Motivation Program hong om a, unau nihte leng va kikhawm uh hi. Topa ma a kikau ding, a kisim ding om ciang cu a gospel a i zat ngai ding hi. Na capacity, na education qualification bangci na zat. Tuate tengteng a gospel a i zat kha lo tengteng cu mangthang ding. The only thing that to count, a kisim ding cu a gam nasepna kizat kha ding, a kisim ding. Pai se kin mimal tak a ding ci. Nang Christian personal life. A lianzaw in leng i lam ah leng na hih thei lo. A lianzaw in Topa ding leng, na tangpa ding leng na hih thei a om ahi. Pai zakin na pai un la, nangte ken nang ci pen ken kici, nang a ti le ahi. Midang kua hiam khat a ding khat ken. Hiai kong Topa na hon sak hi, nang a hon lek na hon lek hi. Heutute thugen in a u zaw lian hi. Lungsim thu a hon zo mahmah a, aman le Topa gam nasepna ah tangthupha puanzak a missionary a kuankhia dingin kipiakkhiatna le thupukna kiciantak hon la hi. Oi nu, nang a na lum nai lo. Bangci a na lum hakna cia, nu tuni thugen maw, a nuam dan cu. Maw. Den cia, ka va kikhek masa di, den cia kun gen. Aw le, aw le. Nu, gen ut khat nei veng aw. Bang a bawi, gen aw, hiah tu in la. Pa, pa, hong tho dih. Vua zok tawh bang a mai a bawi. Nu, pa, tuni a ken Topa gam nasepna ah missionary dia kuankhia dingin thupukna kiciantak ka na la ta a. Heutute in ka kuan nadingun hon ngaihtuah felsak ta uh ahi. Bangci dan in e? Nang a lehkha siam pen ci-a ka kinepna pen hi cin a. Tua Topa gam na sem e pang e ci-a va kipiak leklak ngai lopi. Nang lo le Pathian gam na sem ding mi tampi om ve le. Hiai vuapi nuai tawh, hiai thu na hon tun tawh. Ken zaw hon phal mahmah lo kei ve. Ken cu pom thei lo hi veng aw, pom thei mahmah lo. Hi mah e, pa, ei, Pathian a kitasam zaw i hi uh. Tuni tan dong Topa in ei innkuan hon ompih lo hi leh, nang le ei leitungah hon dampih nawn lo ding hi cin a. Pa, Topa hon itnate na gil kha ngei hia? Pa, nang le na hinkhua Topa lamah hon khek ta ve maw? Na thupukna la kon kipahpih lua. Lamzang tak le dam takin na va zin dia. Ko hiai lamah thumna a hon na delh zui zel ding ka hi uh aw Bawi. Dam takin va kuan in aw Bawi. Ci mawk hi ve u, nang hon va kuan mawk in a. Nang om lo in hi thei mawk hi a. Kon miss mah ding. Topa gam nasepna hi tutmuang maimai thei lo ahih manin. Ken note hon nitin hon ngai mah leng le, a gam ziaka ka sih tak le leng a na lungkham kei un aw. Topan hon ompih nading ahi. Khristian khua-un i uh lo, mite ka ei khawl ding maw? Topan thu hon pia na pen mawk tut maimai ding i hiam? Kuan un sem un tun sem un, kuan un sung un mangthangte, khialhna mial lak a panin a kuan ung ding. Tangtawn Topan hon ompih hen la, va lamzang in aw Bawi. Kon it lua. Hi na, mission nasep cih pen guai, a Bible hi lo. Pasian ading kipiakkhiat cih pen pawlkhatte ading luangphumna zong hi mai thei. Pawlkhatte ading in ah innkuan tawh kitotna zong hi mai thei. Pawlkhatte bangin ah pate ading in ah khitui luanna zong hi thei. Ahi hangin ah Pasian hisapna a tel taktakten Pasian mah ci ngeungau in khitui mah tawh khaici tuh ahi ve. Halleluiah. Khitui mah tawh khaici tuh ahih manin ah Topan buhlom tampi atsak ahi ve. I Zola sungah om la khat om. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suanga na sep leh kham lukhu na ngah ding hi. Pasian adingin ah khitui luanna om inteh, satna vuakna a tuamtuam thusia tampi om inteh, ahi hang Topa nang ading hi ei cia i kipiakkhiatna nungah Pasian lungkim in i nunglamate aman tavuan na lai. I nunglamate aman na lemtuah ahi ve. Ahi hang ei bel Pasian sapna ah a kigingsa, a kipiakhesa om ding hiang. Halleluiah. Pasian ading mah cin kuankhia ding hiang, kipiakhia ding, semkhia ding, thu ngen ding, i hih theihna zaza tawh Khazih thu tangko ding. Tua hileh na pawlpi in thupha ngah ding, na inn a ten thupha ngah ding, na khua in thupha ngah ding hi mawk ahi. Tua bang zo ding Topan thupha hong pia ta hen. I theihsa mah bangin Korea pen hun khat lai-in a zawn cih takin a zawng gam hi. Nek ding nei lo kisa, singtehte na tuamtuam a nek man un ah kimchi cih ankam thuk nam tampi nam zabal a nei uh hi. Zawn cih tak zawng, Kawlgam pan nangawn antang a kihuh gam. Ahi hang tua zahta a zawng pen kum 50 sungin hih zahta hong khantoh theihna uh bang hang hiam cih leh khamangthang ading amau thu ngen hi. Khamangthang ading semkhia uh hi. David Yonggi Cho i gen mah bangin ah. Tua ahih manin sanggam u le nau, nu le pate, hih takah khatna hi, khamangthang adingin thunget kipan ta ding hi hang. Mission nasep nading piakhia ding hi hang. Missionary khahkhia ziahziah ding hi hang. Mission nasem dingin ah kuankhia ding, Pasian hong sap leh kuankhia ding hi hang ci-in ah tuni a kihanthawn hi hang. Topan mimal kim i vekin thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei guai, hunte chairman pa tung ap kik hang ei. Amen, amen. Pha ngah peuhmah ngei sia, lungdam mahmah ei. In sia nang hun bangzah, minute bangzah na ngah lai ta maw de? Ei, kei hun ngah ngei tuni maw. Meisiat masiah hun ngah ngei. Ole, hun ngah le, thangahna hi zongin a maw de, siapa tungah dot nop, dot thuah nop kha om le hong maw de, tuna siapa tungah tuni takin ang kio khempeuh zong maw de. I thangahna kammal khat mah ni ahi zongin ah, pulak hamtang ding hi hang tua pen. khaici a kitu i pai maw taw, i kamau kammal tawh hi na. Tua hun khat hong to i pa nei le maw taw hong ngen to zel vo le i thangahna i zong in a i teu lo dot thuah dot nop om leng maw taw siapa tungah kidong thei hi ci kizasak hi a ngei le. Hi le ken hong ngen pa na ngei le siapa pen. 2019. 2019 kum in a, Yangon ah TIC, Thought International Church Pastor Nang Khan Tuangte kiangah khatvei hong kikhawm in a, tua tengah ka muhcilna hi na, amah sianu tawh amah zi tawh hong kikhawm in a, tua tengah tua pan ka theih hi na, tua kei ka theihna tawm khat hong pulak ni. Tua ciang tuni takin a ka thangah diakdiak pen bang hiam cih leh, i tu manin a, a ciat sungah hong ngen suk teng pen, a thulu ah hong ngen suk teng pen, i vekpi in a tha ngah in a, ahi zongin a, tua i a ciat kawm sung panin a hong ngen pen bang hiam cih leh, pawlpi khat sungah, pawlpi khat in department a tuamtuam nei in a, tua pen department a tuamtuamte in a, WM ten WM nei in a, CA ten CA ci dan a, home mission a tuam ci dan a om to lai in a, tua hi na, tuma cin, siapa i hong ngen ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, tuate khempeuh in a, mission pen a tuam a, department a tuam a nei nawn lo ding in a, tua pen amau i a target pi pen, tua department gentehna, pawlpi khat sungah department a om leh, department nga a om leh, tua tengin pen amau nasep ding pen mission nasep ding hi a hong cih pen, ken tua pen tha ngah mahmah ing e. Pawlpi khat i a nasep taktak ding pen mission hi cih hong ngen pen tha ngah mahmah ing e. Tua ken tua teng kei thangah diak, tampite lakah tua hong ngen kik ing e, lungdam ei sia. Amen. Lungdam ei sangpi. Ei, lungdam ei. Lungdam ei. Hong ngen ziahziah lai vo. Ngah lo nam le hong ngen e guai. Korea-te mission veina le a sepkhiatna deuh ngen a tuina, lawm na veina tha tampi tak hi ci a saina ngen nuam ing. Tuate lakah gam khawm thak le siapa i hong cihna tuaina amah deuh ci le. Khiat missionary khiat tak cihna ni dang ina i dan tak cihna ngah kik ding na betna tawh pe kei un cihna. Ahi zongin siapa nong gen tak cihna, leihoihna khaici i tuh bang mah ina a ngah tampi at ding lametna khiat ni nong gen pen tua pen i le manpha sa mahmah hi a kingei. Lungdam ei sia. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, Samuel Tuang. Hi mai guai. Ngen semsem o le video hong teng ina. Ngen kammal khat bek zong ina mata pulak hamtang ding hiang e. Tua pen thupi mahmah e. I pulak pen nguak suak lo hi. Mai. U Nuam nang ngen ni maw? Pa Nang, nang e, nong ngen dia. Nong ngen. Ngen ning e. Lungdam mahmah ung ei sia ni ka ko punom Zoom ah nong kihel thei ko hampha kisa mahmah ung ci a masa na ong ngen nuam ing. Lungdam mahmah ung ci tua ong ngen nuam masa ing tua ciang na. Korea te nuntakna tungtawn zong na siapa mahmah na Korea kum 11 bang nangma muhna le nang i bangci dia experience tampi tak nangma muhna tawh nong ngente nungta sa mahmah ing. Tate, thangahna pen a vekin tha ngah ing, ahi zong na tua sung panin ah i zakzaksa mah bang na Korea-te thungetna mah, tua mah thupi nong ngen toto ciang na tua mah thupi sa pen ing. Bang hang hiam cih leh ei keimah diakdiak pan a kipan thunget pen haksa kisa mahmah in, ni khat khatvei nangawn thu a kingen zo lo ta ngial hi in, ahi zong na tua bangmah in ah thu nget zawh loh tak ciang na haksatna tampi tak, i phut khak zong tampi tak om in, ahi zong na Korea-te na amau thungetna uh tungtawn in ah mihau pipi suak, tate mission na zong tampipi sem. Tua ciang na sang hoih penpente zong Korea amau Christian-te na nei cih khawng ahi zong na, tua ciang na mawtaw hoih khawng ahi zong na, company hoih, Dubai khawng ah amau nasep khawng, innsang pipi a semte Korea cih khawng, tua bang na Pasian amau i thungetna tungtawn a ngah tampi losak cih a thak in ah i telsa ban ah tel semsem ing, tha ngah mahmah ing cih tua lungdam kohna, tha ngahna hong ngen ing ei sia, lungdam mahmah ung ei. Amen, lungdam ei. Mic hon ding, video hon ding a lem lo mate. Tua ngen nuam te hong kingai maw, ya video hong lian lo te hong ngen dia ya bo, ngen nuam om le. Dot nuam ai zong ina, kinga hi. Ina, om pak kei leh na kihing un lam tawh, ken zong tha ngah mahmah ing ei, siapa tawh tuni takin ah hun hong piak lungdam angtang mahmah ung sia. Ina, kei zong siapa tawh ka kimuh ciu le ka theih ciu pen 2019 khawng mah i paina dinga Sia Tuangte mate pawlpi ah, TIC pawlpi ah tua sung mah pan ka theih ciu lah hi pah, ka muh ciu zong lah hi pah ina, tua ciangin ah kente ci pan na tawm no khai ci diam, hi mission tawh kisai mate kei ka tel thakna khat tawm khat hong ngen to leng mate. Ina, siapa tawh ka kitheih ma tawm khat hong ngen leng tua mission thu ka tel thakna khat ci diam hin. Nidang a i lam kawm lai ka pa tawh kiho kai ve, ka pa tawh nasep tua ngak mun khat a kiho ina, ka pa kiangah ken pen mission ci pen dia siapa i cina ei kawng a pen home mission ci khawng, department a home mission a ding, home mission a ci khawng va kizaza, a neu pan a va kizaza, mission ci khat va kizaza ina hiang, bang taktak hiam ci pen kitel lo e, keimah tektek nung tel lo ina, kitel, a sungtawng no kitel lo ci ni, a sungtawng no kitel lo ina, tua, a ka pa kiangah pawlpi biakinn khawng hoih mahmah ding, tai inn khawng hi ding, tua ciang car parking khawng om ding, tua ciangin ah zintun buk khawng hoih nasia mahmah ding, zin siate hong pai ciang a nopsak mahmah ding, zintun buk khawng hoih taka lam ding, tua dan hih leng nopci sa peuhmah veng aw, pawlpi kimin, khua pawlpi hi ta leh, tua dan hih leng hoih ding ka ci leh, ka pa in a bang ci hiam ci leh, pawlpi khat i a sep ding a thupi pen in ah mission na hi hong ci ziau e. Tua hong ci ziau in ah ka lungsim tampi tak lawng e. Hi in ah tua pen 2017, 15 ai kei le 17 kim hi inteh. Hi in ah ka pa zong pen a tua a pia hat lua hi kei hang, mission ci pen man thupi a sa nginge le amah hi thei za khat a mate a sem ci mu in ah pawlpi khat i sep ding a thupi pen in ah mission na hi. Tua mission na sem lo pawlpi pen pawlpi picing taktak hi lo hong ci ziau e. Tua in ah ka lungsim tampi tak hong sukha e. A tua pan a, a kammal pen tawm mahmah napi in tua in ah thu tampi tak ngaihsunsak e. Ngaihsunsak in ah, oh, tua hi leh, tua hi leh mission cih pen bang hiam, mission cih pen bang taktak hiam ci a theihnopna hong om semsem in ah, tua pan a lai khawng simna tungtawn ahi zongin ah, tua ciangin ah, tua ka zak zawh ciang a, hi ZBCM te in zong mate nung, tuni le bang a hiam aw khat pan a, amau zong Gideon Mission cih nei ve, tua Kawlpi a pan a amau mission khak hi nuam te he. Tua pan a zong ko khua pan a zong mate siama San Lun a cih khat zong amah zong a kuankhia hi in ah, a tua dante khawng hong om in ah, tua pan a ken zong a tua ka pa i hong cihna tungtawn pan a mission veina khat bel hong om lian e, ka lungsim sung om lian in ah, tua pan a Gideon Mission te i nasepna mate thungetna tua hi ta leh, tua ciang kei panpih theihna, kei ka pan theih nading kei pen tu laitak sang kah laitak, tua hi leh ken bang lam tawh pang thei ding cih khat tua dan a ka lungsim sung kitu khaici tungtawn a, khaici tungtawn a tua dan a kipan to pah ci ni, Pasian hehpihna tawh kei pan theihna ciangciang a pan in a, tua leh a sawt lo a, tua a sawt lo a deng a i cih tua 2019 mate TIC pawlpi ah Sia Liante nupa tawh kimu. Tuate man Korea te mission le mission a veina le leitung ngam bup a sang mang a kah khit ziahziah deihtak a hong gen ciang a, tha ngah to semsem e. In a tua mission i cih mate, tua sang mang nasep i cih pen a sung tawng taktak a tel to tektek ci ni. In a Pasian hehpihna tawh, in a tua pan a bang ya takin a tel ka hiam cih leh, mailam ah kei bang pen ka ngimna bang ya tua ka telna tungtawn a Pasian in bang ya ciang a ngimna hong pia hiam cih leh, mailam ah pen pawlpi in zong mission i sep ding thupi mah, Pasian in a mailam thupha hong pia hi leh pen innkuan a zi le ta, innkuan i om, innkuan i nei un ciang innkuan bang a missionary kha khe ngiat ding mate cih ya dong a Pasian in a tupna hong pia mawk ahi ve. In a mission Pasian in a mate hi Sia Lian No hang in a hi Korea te mission a veina, a sepkhiatna te deihtak a hong gen tak ciangin zong tel semsem in a, a sung tawng tak a, a sung tawng tak a, taktak a mate tel to semsem in a, siapa tungah lungdam peuhmah ing in a, tua mah bangin kei veina mah tawh kizui in a tuni takin zong mate, hih lai mun ah i khuapih kuamah peuh in zong za le hoih ding hi ci in a siapa ka na hopih a, siapa in zong kiniamkhiat in a, hun teng hawm sawn in a tuni takin zong kihel le online pan za ngaite khempeuh a ding zong mission lungtang mate, mission veina lungtang nei ngiat in a, tua i neih bek tawh om lo in mate, om suak lo in a, i pan theihna, tu laitakin i dinmun sang kah kawm ahi zongin nasem, company nasem ahi zong tua kawm in a mission pen kisem thei lua hi in a, tua kipan pah ni ci in a mate kawm peuh kihanthawn a ngei kei a kipan hi in. Tua ciang, tua Gideon mission ko khua, ya, i khua pan a mate Sia Masan Lun in a teci panna bang hong gen hiam cih leh mission nasepna tawh kisai a, mission na pen i sep nop nak leh amah i ngenna pen amau i sepna hi, Kawlte lak a sepna hi in a, mission na pen veina nei in a, i piakkhiat a, i piakkhiat nop a i sep nop nak leh kisem thei lua hi. Kawlngam sum 200 bek tawh zong, Kawlngam sum 200 a kizat theihna mun tam mahmah hi hong ci mawk hi ve. Tua hong ci ciang tha ngah semsem ka hi, bang hiam cih leh i pen veina nei a i sep nop taktak leh pen bang bang tu laitakin a, nei keng cih thei om vet lo mate, i vei taktak nak leh pen a kisem thei lua. Tua 200 pan Kawlngam sum ciat 200 tawh nasep a kipan thei lua cih khat hong mu to sak semsem in a, tua ciang a, tuni takin a i teng a khuapih u le nau mate kuamah peuh zong, mission na pen, i sep tua i na dang i sep kawmkawm mah in a, a kisem thei lua hi, panpih thei lua hi ci in a zong ngen nuam ing in a, tua dia ka cih dan mah in a, tua mission ka pa i thungenna tungtawn pan a mission veina lungtang hong kipat pah kipan tua mission pen kei hih theih mate Pasian hehpihna tawh kei sep theih bang a ka sep ciang a pen, ken zong kisik om het lo mate, kisik om het lo in a, Pasian zong lamdang tak in tonpihna hong mu ing. Tua ciangin a, kisik om lo in a, koi bang ci dia a tam, koi bang ci a hih sang a tang zai zaw le a nasia zaw a kipia khe nuam semsem, kisem nuam semsem e maw. Tua pen mi a hi lo in a, keimah mah teci mate, keimah mah i lungsim pan a, keimah i khansa dan kong ngen hi in a. Tua ahih manin a, dang a siapa i cih dan mah, tua dan in a, eimau mimal mah man mission sem leng pen mate, eimau mimal a ding, tua ciangin a innkuan, i pawlpi, tua ciang dang a i ngam mahmah mate, ei bang ci leng Kawlngam pan a kipiang hi in a, i Kawlngam mahmah in a thupha ngah lawh ding, thupha san lawh ding hi cih pen kei bang um ngiat ding maw. Dia cih dan mah in a, siapa i ngen dan mah in a, Korea ngam pen, amau i mimal bup pen Christian thu um mimal hi het lo, a hiang tua Christian om, a percent tawm Christian te in a mission na pen nasia tak a sep ciang a, tua a ngam mahmah in thupha ngah lawh ngiat mate, tua Pasian i lungtang, Pasian i thupi a sang mate, Pasian i hong sawlpihna tua mission na a sep tak ciangin a, a ngam mahmah in a, Pasian thu tawh kisai bek cih i lo mate, ding a cih tua a nu pen a BTS i cihte ahi zong Korea drama, Korea movie ahi cih ahi zongin a, A bup a mah tawh a namkim a bangkim ah thupha ngah lawh cih pen tuni in ah kimu thei in ah, tua mah bangin ah ei zong Kawlgam i kikhelsak tak nop le mah tawh a kei a kipan mah teh in ah mission na pen deihtak a thupi tak a ngaihsun a i sep ding cih pen mah teh tua pen hong zawn phapha nuam ngei. Kei a kipan kei le kei zong ka kicihna hi pah in ah tua pen hanciam mahmah ni. Khangnote i khua i tui a ding, i ngam a ding, i pawlpi a ding in ah kisem thei lua hi. Ci-in ah tua kisasak hangin ah siapa tawh lungdam mahmah. Tua ciang tua siapa tungah ka nget nop khat ah tua siapa in ah tua WEC mah teh tua nasepna tawh kisai tua pen a tom in ah mah teh koi bang ci dia a tom khat a tang zai zai deuh in ah nong ngen thuah thei tam a ci ka nong ngen nuam veng a sia. Tua nasep in. Oh, kinga luai, kinga luai, no hun na ngah na ua le. Kinga ai sia. Wakefield WEC maw, WEC, World Evangelization for Christ, WEC kici in. Pawlkhat ten bang ciam uh in, we eat chicken khong ci sak mawk in. Tua hi lo in, hi leitung bup evangelization, evangelism mah teh. A diakdiak leitung bup mission nasepna hi in ah, seppi pen thum om in ah, gammial nasepna, pawlpi a pan nomte pat theihna le kei nasep mobilization, pawlpi phun ding hi lo in ah, a omsa pawlpite mission a vei theih nading, mission a khah theih nading, hanthawn ding, mission a khah nomte bangci khah ding, cih zong a lampi gen dingin, ko mission work mahmah tawh kilettuai a, leitung gam 80 a om manin ah, tua laite kikhah thei maw. Tua hi in, tu laitak bang bel khangno, 2019 lai in ah India pai to ung in, India panin ah Nagate khangno bekbek tun 60 val in hong join maw. 60 val hi in, tun amau bang bel hi Chin mai nga tampi tak om ci ni. Genteh, cinopna, tu laitak bel hi last day bel khangno hun hi sa in. Khangno ten mission vei hong kipan kei in ah. Nidangin bel khangang lam tam maw. Tun youth movement khat hi in ah. Nasia takin ah khangnote na sem in ei zong i Kawlgam bang pan, ahih kei leh minam sung bang panin ah khangnote hong kuan khe nuam zenzen le bel leitung gam 80 ah kikhah thei hi in. Na pawlpi uh na khah nop leh ko WEC tawh kilettuai dingin, gentehna in ah Japan a khah nop leh Japan a ko WEC field om maw. In tua nau pawlpi le hih Kawlgam a ko WEC te kilettuai dingin ah tua Japan a khah ding. In a Japan a WEC ten amah na la dingin amau tawh le na sem khawm ding. Cih dan hi. Tua hi ciang a nau pawlpi panin ah sum le pai tawh tampi na thau kei zongin, zo kei zongin ah tua i khahte pen buaihuai lo ci mai ni, bang hang hiam cih leh zai team om khin. Ya team te tawh amau na kikum to ding, na nungta to ding ci mai ni maw, tua teng khempeuh a tom a kong gen hi in, lai sang leuleu bel leitung gam 20 a om, Kawlgam ah tun a kipat sawm maw, April kha teh Sanala Mission Tindan cih khat kipat sawm ing in, hih Pianu Lawina kipat sawm maw. In sangpi bel leitung gam 19 a om in ah, a host pi ci ni maw, tua bel UK, Australia le New Zealand a om. Tuate zong kikah thei. Hi, tua hi pen hi, lungdam ei, lungdam ei. Kidot vat te la i gen nop tam in i gen pak ding thei lo, tua teng hi zaw ei. Aw. Kicing peuhmah ei, lungdam ei sia. Ina, mailam ah, hun lem hi le zong mailam ah zong khua, mata i video Zoom bek pan hi lo ina khua, pawlpi dia cih dan mah ina, pawlpi teng kikai khawm ina, koici dan mission bei thei ding, koici dan mission na sem thei ding, koici dan mission sangmang khahkhia thei ding ci a kipan dia siapa i ngen dan mah ina, tentan khawng bang nasia tak ina khua lam ah zong kipiak huai sa peuhmah ing. Ina, tua khat, tua khawng zong mailam ah Pasian in hun hong lemsak leh, kei bang hoih a sa mahmah pah ing ei, in mailam khawng zong Pasian hun lemsak leh kizom toto ni ci-in ah ngen khawm nuam ing ei sia. Kingah lua ei, kingah lua ei, lungdam ei. A dang om lai diam, hong ngen ziazia lai vo le. Tha ngai ngei nguai, hun nong piak uh lungdam ei. Na gente uh thang pia kikkik uh cin maw. Mungpi gen o. Hong ngen ve, kam khat bek ahi zongin ah. Ya, U Nuampite zong, Mungpite hong ngen, hong ngen maw, kam khat bek ahi zongin ah, kam khat bek ahi zongin ah. Thangahna, i tel thak ahi zongin ah. Thangah bel a vek man tha kingah siat hi mai, siapa in i bangah i teng, a neu pen hi na, i hong telsak in mission hong kisem zo lo man a thak a hong phawksak tua lungdam ci. Hong tua teng ngen ing e. A vekin bel thangah siat hang ngen zawk ding bel om tuan kei. Da thangah siat dan ni le khangno a ding le mission a ding hoih mahmah, khangno a ding hoih penpen. Engmah hong ngen in lungdam mahmah sia. Amen. Lungdam e, lungdam e. Mission thu sin nuam khawng om le zong ung sawl leu cin maw, pi nu lo in ah kha 12 in. A vei velval cin hi, midang tam sam leng bel tam meimai muak in tun tawh baih lo in maw. A vei mahmah khat le nih khawng om le bel kha leu cin. Tua mission tawh, mission tintan na cih pen kha bang yak kah ding a sia? Kha 12 hi na, tua mission diploma pia maw? Tua pen diploma pi nu lo na maw? Pi nu lo na hi. Diploma certificate bel ko WEC Mission Agency pan pia maw? Tuate BTh bang high level diploma i hang a, bang ci dia, sang naupang pawlkhat zong M.Div ngahsa zong om e maw. A mission hi ngiat ai ciang a. Hi na, vision pen bang hiam cih leh, sang a man uh teh Mangpau pau thei ding maw, a siam kei zongin a thamin sa hi tau, a tawp pen Mangpau thei ding, hun zang thu gen thei ding, praise and worship makai thei ding maw, hi gift a neiten makai thei ding, tuate mission vei ngiat ding. Tua pian goal hin. Tua sung pana mission vei mahmah in, Kawlgam a mission pai nuam ing a cite bel khah khia ding, mission khah ding maw. Tua hi. Tua pen amah i sangsap ci dan om maw sia? Sangsap vunzi bel 5000 hin, sangsap pen, a sangsap 15000 hin, a hiang hi taka a boda om ding, hi taka zo an ne ding ahi leh bel 35000 maw a vekpi a. Pen kha khat maw? Kha khat he, kha khat. Inn pan kahte bel 15000 bek maw? Lungdam ei sia. Kingai lawm. Kingai. Hello, tuni mei sa kei bilbel in ah, nuam e. Ye, nuam e. Om pak nawn kei, ken na khat kong dot nop khat lai mah sia, hi mission ci pen. Dia kong ngen sa dan mah, ken zong ka tel zawh sawt nai lo e, tu mah kum 3, kum 4 khawng a phak lei pan dia maw, deih tak a hi a sung tawng dong a ka tel pen. Ina, tua tawh kizui a, ka tel ciang a pen vei mahmah kai vei ina, kei vei na tungtawn a zong Pasian hehpihna tawh, kei tawh kikhawm a, kei tawh kituak a semkhia thei ci ni maw, Pasian hehpihna hang hin. Kei zong tua dan mah, kei zong tua ka vei zawh ciang a pen, ka sanggamte tung te ciang lawm le ngawte tung ngawh ngen pah kai ve, ka ngen ciang pawlkhat zong tha ngah peuhmah ina, aw hi mah ta ci ina, hong sang thei om kawmkawm e hi ina. Tua tawh kizui a, tua le ei Zomi sungah ci mai leng kham ei khualam ah bang a diak ina, i mission tawh kisai pen mimal ina tua dan a i vei theih nading midang mimal, eimau mimal pan a kipan ding ina, eimau mimal mahmah ina pawlpi min toi lo a, ei tua thu um pawlpi sungah om mimalte ina, Khristian thu um mimalte ina i vei theih nading, i vei theih nading, i sepkhiat theih nading, tua pen bang koici dan a kipat ta, koici dan in ngen leng hoih tam, koici dan in ah kipan leng hoih tam, cih mah ta sia nang i muhna nong hawmsawn thei le tua khat thei nuam veng a. Kinga luai. Hih Mangpau bel mission awareness cin maw. Mission awareness kisam e, mission vision casting mate. And pawlkhatte vei a bangci dia a zak kul maw. A theih theih nading kisam e mate. Tua ahih manin ah hih crusade khawng kibawl, mission thu khawng kigen hi in, mission awareness kisam in ah. Ahi hangin ah systematic hih a lampi in pai ding hi leng bel kal sagih khawng om in cin, kal khatna ah missionary te tangthu sim kul le maw. Ahih theih leh missionary te tangthu sim cih khawng maw. Kei bang kuan hong lawng hiam cih leh William Hudson Taylor i tangthu hong lawng ei ve. Tua tangthu neu ka sim pen hong vut kei maw. Pawlkhatte William Carey cih khawng. Research bawl kul ci mai ni, khatna mission research bawl ding, tua research bawlna missionary te tangthu le missionary nasep dan maw. Tua hi in. Nihna ah, pawlpi hi mission tawh kisai nasepnate ah voluntary, စေတနာ့ ဝန်ထမ်း a kihel ngiat ding. Va kitahtah ding e maw. Tua i kihelna tungtawn in veina hong pia, theihna hong pia, a kisapna zong hong musak e maw. Kihel ngiat ding e, pawlpi mission tawh kisai nasepnate maw. Tuate a thumna ah mission sermon te zong ngai kul, conference te khawng ah va thu va ngai ding maw. Kei tawh kisai kei ci hi lo in ah. Tua in ah, tua bangte pawh i pawlpite in i khangnote i sawl kul e, mission seminar khawng leh va sawl ding e, thu va ngai un ci in ah. Zakna kisam maw. Tuate, Kawlgam a om nai lo a thupi khat pen bang hiam cih leh, mission agency pawlkhat om ci ni maw. Mission agency. Tuate ah va hawh zel leng hoih sa in. Va hawh zel ding in ah volunteer na sem ding e. Gentehna in an na huan theih leh Zangkung bang pen OM te a mission agency om ahi ve. Tua lai va pai ding in ah, sun khawng va hawh ding in, niangtui va bawlsak ding. Volunteer maw, bangmah lametna, bangci dia sum i nai lo ding. A kitah hi phot e maw. Ken niangtui bawl thei ing, ken an huan thei ing. Kong huh theih bang om hiam cin. Amau mission agency ah va kihel ngiat ding in. Tua bang kithuahthuah leng, a lulu a kivei to e. Amau hong huzap e maw. Tua bang dan om nai lo ahi ve. Hi in ah, kei bang, pawlpi bang a nei leng khangnote bel mission agency hong khah theih khah zel ding ka hi ve. In. Tuate, tenga i gen, short term mission bel pai kul sa in, short term mission maw. Short term mission a pai mi za ah 75% ten mission veina ngah uh ci ve. Tua mana Korea te nasa taka sem maw. In, ni 10 cih khawng. I mun dang a va paisak ngiat ding khangnote maw. Ahi zong a kuamah ciat. Tua teng bel kisam sa ing. En a lai la sim lo, a mission tangthu la sim ngei lo. Pawlpi mission te la kihel khol lo, la za ngei lo. Mission agency cih mahmah zong a bang mahmah thei lo hi lai ciang a tua in, tua bang dinmun tua vei ding bel guai baih khol lo di vaw. Tua khat kisam sa ngei he. Va kitahtah di kisam e, va kitahtah ding zaza ding maw. Hi peuhmah lungdam ei sia. Ina tua ciang kong dot nop khat lai tua sia nang bang Korea mate kum 10 kim bang om hi ci leng. Amau i mission a sep ciang a pen, amau Korea ngam a zong pen pawlpi tuamtuam om di ci leng mate e ci tuiphum cih dan khawng mah. A tua pen koi dan a amau a pawlpi tek uh pan a mission pen koi ci dan a sem a i tam cih khat e nong hawm sawn thei lai ne tua. Tua bel thupi peuhmah e maw. Amau pawlpite in mission pen department khat a nei lo. Ahi hang mission board bel om maw. Mission board bel om in ah tua a mission board cihte pawlpi bup hi mission a lente ci ni. Tua mission board te tawh mission agency khut kilen. Gentehna in ko WEC tawh tua Dengama Chan Sekiro pawlpi khut kilen in kei khau ahi ve. Kei Kawlgam ah khau ahi ve maw, pawlkhatte Brazil ah khau ahi ve. Tua hi ciang a mission agency tawh pawlpite khut kilen ahih teh tua lai-ah pawlpi bangin kei pen full hong support ahi ve maw, gentehna in. Ahi hang pawlpi na full hong support zawh kei leh a lang, a dangte ci mai ni a mission agency in a kisap bangbang a hi. Tua hi in ah pawlpi le mission agency pen khut kilen ngiat ahih ciang a pawlpi in khahkhia, thu ngetsak, mission agency in member khia sem maw. Amah mission agency pan a khat veveite field ah pai in ah member khia sepsak, report khawng kipia ci ni. Tua hi in Kawlgam ah mission a kikhah hang a, Kawlgam pan mission a kikhah hang a Zomi sung bek hi lo, Kawlgam limlim Christian pan a mission kikhan member khia om lo. Gentehna in ah ken hi tak a sangpi ka khah leh, kei pawlpi pan sangpi ka khah leh, sangpi a field ah amah le innkuan om. Tua hi ziau. Tua pen amah na cimawh mahmah ahi ve. Ahi hang a mission agency tawh kilet tua hi ciang a sangpi pawlpi mission field ah cin dan leh pawlpi pen inn a sep om tak ahi ciang maw. Ahi hang a sangpi hong vansak ding mission agency te kivansak ahi ve. Ka pawlpi pan ka khapa uh na vansak un ci a, mission agency te ko in. Mission agency mi om lo lai cianga va pai in a sangpi va en maw. Cih dan ahi ve, member camp va sepsak. Pawlkhatte bang zato kah ahih leh a inn va ngaksak ci, basic need a kipan maw. Tua bang hi in a. Member khe ci limlim kithei, a pawlsi pau ding te kha pawlkhat in kiphasak khawng sa in telsiam un la. Member khe pen kithei lua hi ve. Tun missionary a sem khat pen kuan member khe hong sepsak hiam ci dong le ci nong dawng thei lo ding. A tup mah bang na lawmte om lo zong maw. Ka cihte ka lainat nai maw. Tua cianga sangmang a semte pen cimawh lua uh e. I pawlpi panin a te a sum a kikhah sumsum pen amau i antang ip khat nangawn lei le man ta sum om nawn lo. Tua pen amau pawlpi pan a mission khah kisa mahmah. Ahi hang mission agency tawh sem khawm leh pawlpi panin a sum tawm bek a khah zaw hanga agency ten a dangte sepsak ding. Tua khat, tua hi ta pawlpi le agency pen khut kilet lo phamawh e maw. Missionary, church, agency work together maw. Tua ding kisam ta e. Aw. Tua thupi peuhmah in lungdam e. Tua nong ngen tawh kizui, tua nong ngen a sungah i agency, agent tawh kisai pen ei kawngam lau pen kitamzak nai lo ci ni hi na. Tua dan tua na kisem thei nai lian lo hi na. Tua le i Korea pawlpi amau tua missionary tawh pawlpi tawh agency tawh i cia tua agency pen amau i Korea pawlpi tua mission a khahkhia pawlpi sung mah pana kiphuaih maw, ahih kei leh agency pen a dang Christian kipawlna pana tattara om maw cih khat e. Tua khat thei nuam lai. Very good. Hoih peuhmah e. Agency bel amau i vision tawh a tang suah e maw. Pawlpi sung pan zong amau pawlpi picing mahmah ten bel agency khat ding zo uh ve. Tua bang dianga i din zawh le bel guai a nasia luai ta. Ahi hangin ah tua bang dinte bek na kisem thei ding cihna hi loin agency tun OM, Sia Zam Bawi te maw? OM. Amau OM taktak dai ve pawlpi pana hi lo maw? Tua ciang hih pawl, hih OM pen pawlpi tuamtuam tawh khut kilen. Ka WEC zong pen a WEC ngiat hi in pawlpi tuamtuam tawh khut kilen maw? Tuiphum om, AG om, Presbyterian om, a vekpi a khut kilen khawm. Tua bang dana sem khawm. Ahi hangin ah thu khat om, Korea pawlpi pawlkhat pen amau hau mahmah ci ni, hau mahmah. In pawlpi hong picing mahmah i cianga agency lo tawh zong amau pawlpi pana mission tang khah thei in. Tua a field mahmah ah member khel ding sawl pai. Member khel cihte amau siavuan zato zong nei maw? Pawlpi ngiat pan zato nei zo maw kai amau? Siavuanpi hong nei zo maw kai cianga amau agency kisam lo ci mai ni amau vekpi a kim ta. Ahi hang ei Kawlgam pawlpi pen agency nei leng kizang zo ding e maw? Tua hi na, hih bang bek a sep ding ci lo zaw in ei i situation mate i dinmun tawh kizui a bang ci leng kizang pen ding hiam cih et thei ding kisam sa ing. Kawlgam ah bek agency kisam in teh. Ai ve. In tua thupi peuhmah e, sia. Ina, lungdam mahmah e, ka tel nop khat tel pai nge tua agency na sep zia khat maw, tua om zia khat. Hong zom pak leng minute khat na. Kingai. Ko tun kei bang WEC agency ding kai ve Kawlgam maw. Kei bang agency kai cianga, tun ka tavuan pen bang hiam cih leh, pawlpite sik leng ka message pen bang hiam cih leh, mission na khah nuam uh hiam, tua hi ziau. Tua hi in amau kha, pastor bang khah nuam mah ing, ahi hang pawlpite in mission vei lo piang cih leh, tua leh na pawlpi ah ni thum khawng seminar bawl ni, hi pai ve. Tuate vei khah nuam mah ing, ina hi takah khangno khat khah nuam ve ong. Ahi hang mission thu thei kei ve ong cih zenzen leh tua pa pen, ko WEC ah, tua kha 12 nih mission tentan kahsak ding. Tua a mante a pawlpi tawh kilet tua khah ding. Tuate a pawlpi pan mission khah nuam ina, mission thu zong thei. Kicing ci ni, tuate bel hih kilet tua khah thei ta. A field amau tel thei, a field a muh kei leng phamawh lo. WEC pan a kitelsak thei, kizonsak thei maw. Kawlgam ah zong kizonsak thei, gamdang ah zong kizonsak thei. Ci dan hi. Aw. Lungdam ei sia, kicing peuhmah e. Ina tua ciang, dia nong ngen tawh kizui a tua, nidang ina mata i Mangkangte kiang bang amau kiang a pen, Pasian thu a tun zawh a kum 100 sim, kum 200 mata. Sima sawt khin ina tua tawh kizui a amau, i Pasian thu a tung nai lo hi, ei a sih tai lam mate hi nisuahna ngam lamah tampi tak mission a liang pai in ah, den a siapa i na ngenna sungah mate tua i ngam in ah thupha ngah theihna dinga ngam pua mate ngam pua, ei ngam ahi lo ngam pua, William Carey te khawng ahi zong, Kup Topa te khawng ahi zong, amau ei ko ngam ahi zong, William Carey te India na sep manin ah England in thupha ngah lo ci dan mah in ah tua le ei ko ngam ei le en leng. Tu laitakin i ko ngam sung zong bel mission a sep huai tam mahmah in ah, tua ciangin ah i ko ngam ahi lo mate ngam hi a lam a sia le pai ahi zongin ah, i Africa ngam khawng ahi zongin ah, tua dan khawng zong, a mun nih, tua dan a a sang mang kha ding hi leng pen ko ngam sung banah tua dan a zong sep pah huai maw, ahih kei leh i ko ngam a zong pen percentage tawm mahmah lai te ko ngam a i picin mahmah ciang a kha khe pan ding maw cih kha le tua khat nang muhna nong hawm sawn thei lai dia. Tua thupi peuhmah tua maw. I kha luat ding hi, bang hang hiam cih leh, siapipa Jonathan mate Adoniram Judson Kawlgam hong pai lai in ah ama omna kim tengah mi pen kisia luai ve. Drug addict maw. Tam cih taka tam. Ama omna khua mahmah ah khamangthang pen a tawm hi lo ve. Ahi hang a Pasian sapna a tuam, a sungah Pasian piakna veina khaici lungno a tuam mai man a Kawlgam hong pai maw. Abraham zong pen Lai Siangtho sungah Pasian in na gam nusia in, Ur nusia in a cih a tua pen milim biakna, a pa nangawn milim bia hi ven. Khamangthang i zata tam Pasian nusia pai khesak e maw. Cih dan khawng hi in a thupi pen ah bang hiam cih leh Pasian i hong sapna i Jerusalem mate tua thupi ei. In pawlkhat ten ka Jerusalem pen Kawlgam, ka Jerusalem pen ka innkuan zong hi thei mah ding ahi pen Pasian veina hong piak le maw. Hong piak le sapna hi ding. Ahi hang a thupi a Sawltak a lian 1 a neu 8 pen, a mai a Greek tawh original tawh lila leng Jerusalem a sem masa ding, Judea, Samaria tawh khit teh leimong dong cih hi lo e. A vekpi a mah hi ci sequential ahi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh i theih dingin ah, tuibual mate tuibual, yika. Tuibual sungah suangtum khat lawn suk leng a laizang ah tui plung ci-in ah, ahi hang ah tua a tui kiatna pan a zi lang hi ci kizel ahi ve. Jerusalem pan Kha Siangtho hong kum suk teh tua na Jerusalem pan a Kha Siangtho ngah dingin tua pan a na kizelh kul e. Ahi hang a tua lai khawlcip ding hi lo. Nungzuite pen Jerusalem ah mega church piangin pawlpi pen khang ziahziah in tua lai om cip ahih ciang a Pasian in bawlsiatna na khah ahi ve. Tua pan a Samaria kitheh thang kik uh maw, i thu hong tung kik uh ahi ve. Tua hi in 1973 sungin ah i Kawlgam a khanlawhna Sia Hau Lian Kham mate ya online la a ting ka laibu atna sung zong om in cin. Nasa taka na zangin khanglo ziahziah, revival piang ziahziah, amau kuankhia ziahziah ahi ve. Ahi hang a tua pen i one level. Tua pan a kikah nawn lo e. Tua crusade bekbek tu dong a, a crusade mai den kei e maw. Sem lo ding hi lo, crusade te bawl lo ding. Ahi hang i Jerusalem a bomtang pen mun dang a zong a kizelh kul e. Tua tui teng a thawn kul e. I Siante, i Munte, i Kayinte a thawn kul e maw. Tua khat bel a khi khat i mat thei ding kisam sa ing. Pasian hong sapna nambat khat. Tua hi manin kei Pasian hong sapna pen Korea khawng hi thei maw. Adoniram Judson a dingin a Jerusalem pen Kawlgam ahi ve. Abraham a dingin a Jerusalem pen koi lai hia? Ya, Haran mate, a gam nusia in Haran a va tung lai. Tua pan a Egypt, Egypt pan a kahto kei cih dan in. First important, a kisam masa pen bang hiam cih leh Pasian i sapna. Tua Pasian i sapna, ken ni nangin ka thugen lan si fai cing. A kisap, a thupi pen pen nambat khat pen calling, Pasian sapna, theih ding. Nihna tua nungah bang hiam cih leh connection, C2 maw, connection. Mi tawh i kizopna, Pasian tawh i kizopna pen hing ngiat ding. I kizoppihte thupi peuhmah hi ve. Tua hi ciah pawlkhat ten bang ci hiam cih leh fundraising hi lo ding, friend raising hi ding a cih khawng tua hi ve. Thumna competence, i talent thei ngiat ding, C3. C4, character. Bangzah ta i siam a Pasian sapna i thei a, thugen i siam mahmah, buai i sang mahmah hang, i character hoih kei leh tuan susia lian ding. Tua teng ngana context, mate context. I nasepnate i context. A tuamtuam tua tawh, yi mi, yi khan mi khan tua i nuntak theih ding. Thupi hi nga, hi nak leh i Jerusalem, Samaria, bangci a leimong dong a pen a kilawhcing lo ding hi. Kawlgam pen tua Acts chapter 1 verse 8 nangawn kitangtung zo nai lo. A ci hi ngei guai. Ka khel la lang maisak un la. In calling maw. Tua thupi sa ngei. Thupi ei sia, kicing mahmah ei. A dong nuam pak i om lai diam, tawm khat minute 5 khawng hun la lai ni. Siapa am mahmah nei, thupi mahmah ei, siapa tawh hun i zat khop ding hamsa ding ei te. Kei lungdam zaw ngek bai, mawk peuhmah. Covid tawh bangmah koimah kipai thei lo mawk in. Hihte pawl nuam ei. Om pak lai dia dot nop. Om pak kei le tua dinga, ya, hong kihel mu tua nia niang a cih khat in amah pen a mai hoih lo in ahi zong ei si chat box sung a mai thangahna ngat in mu tua hong sim pak leng. Khamangthang thu kikup, thu kithupi koih kho lo ahih manin khantohna za ding kikhangto lo. Khamangthangte a ding thu a ngen le a vei khat le a awmawh lote kilamdang hi cih le Korea-te in thu a nget uh ciangin leitung ngamlim enin thu ngetsak ngiat cih pen thupi mahmah le etteh tak tua dan dingin na hanciam ni ngei ci, tha ngah mahmah ni ngei sia ci. Tua ding a hong kihel mata Zoom sungah nia niang a ci, tua mai thangahna mata. Mai pan ngen ding den noi man lai nga tuang sim kia i ngei, lung thupi mahmah ei. Amen. Lungdam ei guai. In a tawpna kampau mai leng na vekpi in Topan thupha hong pia in la mate. Na nasepna hi na Zoom Family Ministry hong lawhcing un la. A diakdiak i vei mahmah hi. I khua pan khua khat in pen khamangthang khah lo ci bang om thei lo. I khua in thupha ngah nop le khamtang ding, tua dingin Topan hih na khua zong thupha hong pia in na pawlpi tek vuah Topan a nasia takin Kha Siangtho hong kibuaksak hen la, tua Kha Siangtho kibuakna mate. Bomtang ci mai nei telsiam dingin ah mimal kim tung kizel ngiat hen guai. Topan thupha hong pia hen guai, lungdam lua ei. Amen. Amen. Ina i hun zawh nadingin ah mate tuni tak lungdam mahmah ing ina siapa. Tuni takin a i zak mah bangin a mata, vei i zak bek hi lo in a i zak pen nuntakpih semkhia pah ni ci-in a kihanthawn phapha nuam hang in a. Tuni takin a mata lungdam mahmah in a hun zawhna tuni takin a eite tawh Pasian thu hong ngen mata Sia David Lian No mah in a thupha piakna le hun zawh lungdam kohna hong neihsak dingin a siapa mah cia hi pah nei mata lungdam. Ngen nge maw le, lungdam ung Topa, tuni in ah mission veina, khamangthang veina a diakdiak in ah khangnote tawh hong kimusak na hih manin lungdam ing. Pa Pasian, amaute hong zatsak inla, sathau hong nilhsak inla, a khua tui a dingin khaici manpha hong suaksak in. Khaici a kituhna a leitangte zong hoih in, nangma sawlna sapna thei in, a paipaina uah, nangma thu a gen a pulakna uah Topa nangma hi teci hoih dingin ah hong zatsak ngiat ta in. A khua uh thupha hong piaksak in, a pawlpi uh thupha hong piaksak in, a innkuan kim un thupha hong piaksak in. Topa, hih hun pen hun sia kici mah hi, hun sia hi. Ahi hangin Topa, nangma nasep nadingin ah hun hoih penpen hun zong ahih manin, ka kam ka mu ka nuntaknate uh, ka neih ka lamte uh zong hong zang ngiat in, nangma minthan nading ahih nak leh khaici a tuh ngam, khaici leitang hoih a tuh ngam dingin zong thupha hong pia ngiat ta in. A thungen taktakte, a piakhia taktakte, a kuankhia taktakte, a khahkhia zo taktakte dingin zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian itna, Khazih kipawlkhopna le Kha Siangtho hi ompihna, lamlahna, sathau nilhna, makaihna, tuni hong kihel mimal kim tungah tu le tawntungin om ngiat ta hen. Amen. Amen. Dam mahmah sia. Dam e.